Hi, I'm Fatsani, country representative for Ubongo in Malawi. We're here at Chimwemwe CBCC in Blantyre. We are here visiting the kids, having fun with them, showing them a bit of our content as we, as Ubongo, focus on reaching more kids, especially kids with little or no access to electricity, little or no access to any of our content. We try as much as possible to make sure that we are making a difference in the lives of kids, especially kids such as the kids at Chimwemwe CBCC. Ine dzina langa ndine Janet Kauma, ndine caregiver wa pa Chimwemwe CBCC mudzi mwa Daniel, amene timasamalira ana a pa skulu pano amene amabwera pano kuyambira 2 years mpaka na 5 years. Ine ndayiona kuti ndi yabwino kwambiri, makamaka pamene timaphunzira nawo ma numbers aja ndi ma alphabet letters ija. Mavuto danali kwambiri chifukwa chonena kuti kubwera kwa sukulu iyi kwathetsadi vuto. Panali patali kwambiri kuti ana ang'onoang'ono ngati amenewa kuti akafike ngati ku sukulu ya primary ya Chilawini kapena ya Nansengwe. Ndiye kubwera kwa pulogalamu imeneyi kwapangisa kuti chani kufupikira kwa sukulu ya ana ang'onoang'ono chonchi kukhale pafupi. Umene ubwino ineyo ndiyapindulapo chifukwa kuti mwana wa ineyo ndi zaka zomwe ali nazo pano pa Sunday free mwana ali ndi zaka 7 ndi chinthu cha ubwino chimene chifukwa kuti ineyo munachita ubwino ndithu tinganene kuti timayamika chifukwa cha sukulu chimene yandazali imeneyi ife tinayilandira mudzi mwathu muno chifukwa chokuti ifeyo anathu akumakhala ndi tsiku ndi tsiku akhala ndi chidwi ndi chani ndi maphunziro. Pulogalamu imeneyi ikuthandiza bwino ndipo ifeyo tinayilandira kwa basi ndi cholinga chonena kuti atukule ana athu apite patsogolo. Ana akukhala ndi nzeru akachoka pano kupita ku ma primaries chifukwa chonena kuti phindu kapena kunena kuti kuyambirira akukupeza pano. Ndiye kubwera kwa pulogalamu imeneyi kwapangisa kuti chani kufupikira kwa sukulu ya ana ang'onoang'ono chonchi kukhale pafupi. We hope to gain more confidence, especially amongst our stakeholders, even potential stakeholders who can help us to actually access and reach kids in the last mile. My name is Hudson Chamoso. I work for Jupiter Drawing Room, an international marketing agency. I've learned so much from this workshop that Ubongo conducted today. We would like to thank all of our current partners and future partners as we aim to reach even more kids in Malawi and across Africa. If you're interested to partner with us to help us reach more kids in Malawi, email us at partnerships@ubongo.org, because we're all about building brains and building change.